Pamiarsa, sajeroning utsaha digelisang antuk pengujian-pengujian sampel tes usap pasien COVID-19, RSUD Wengaya Denpasar merencana antuk ngwewehin sip kerja petugas ring lab PCR. Rauh mangkin lab PCR RSUD Wengaya wau sida nguji 90 sampel rahina. Laboratorium Polymerase Chain Reaction utawi PCR ring RSUD Wangaya Denpasar, sane mamargi daweg tanggal 24 November nilintang, merencana ngwewehin kawentenan pengujian sampel tes usap pasien COVID-19. Manut Wakil Direktur RSUD Wangaya Denpasar, Anak Agung Putra Diana, paiketan rumah sakit pacang ngwewehin sip petugas lab, saking siki sip dados kalih kantos tigang sip arahina. Punika mawinan kawentenan wiadin kapasitas pengujian janten taler sida katincapang malih. Ngeninin indik pawewehan sip inucap, paiketanipun kantun ngruruh tenaga analis laboratorium. Nganutin kahanan puniki, janten utsaha penanganan COVID-19 sida mamargi becik. Kita sekarang lagi buka ini OK COVID, lagi sedang dibuka, dan juga perkembangan ini juga ada namanya alat lab PCR juga ada untuk mendukung cepat proses mengetahui hasil daripada swab. Kalau lab, kapasitasnya baru 90, karena kita lagi menambah shift sekarang. Kalau satu shift itu ada 90. Mudah-mudahan dengan adanya tenaga analis lagi, kita bisa dua atau tiga shift. Artinya kalau dua berarti 180, kalau tiga ya dikalikanlah 90 itu. Yadiastun mawates ring kawentenan gedung, taler sumber daya manusia, pinaka rumah sakit rujukan COVID-19, RSUD Wangaya kantun rajeg ngicen ayahan pinih becik majeng pasien COVID-19. Tios nincapang kapasitas lab PCR, rumah sakit pemerintah puniki taler pacang nyiagayang ruang operasi khusus majeng pasien COVID-19. Ekayana, Bali TV.